Ya llegué a la casa y me encantaría hacer una fogata acá. Mira qué bonito está. Oh, mira ese lugar como está. Así como está, quisiera hacer una fogata, pero no sé si se me permitirá. Así que vamos a ver qué tal, a ver si podemos hacer esa fogata ahí, mira. Me gusta el lugar donde vivo porque está un poco apartado de la ciudad. El único problema que tengo acá es que la calle principal está ahí. Entonces, aunque está apartado un poco de la ciudad, el ruido de los carros es todos los días. En este momento está algo bien bonito. Yo creo que no se alcanza a ver, pero allá en la colina que se ve al otro lado andan los venados y ahí andan bien bonitos, se ve. Este es el rastro que dejan los animalitos acá. Seguramente son los conejitos que cuando se reproduzcan van a ser, pero barbaridad de conejitos. Este es el aire acondicionado para los días de calor, pero ahorita pues no está haciendo calor ni nada. Ya están los venados de arriba. En aquella colina que ven allá, ahí están los venados, ahí en toda esa área. Aquí en el correo. Miles. Ofertas y cosas así. Necesito papel, si no eso no se va a encender.
hacer, pero la fogata ya la hice. Así que pronto, cuando todo esté puro, regresaré para ver qué tal está. Así que voy a ir a ver qué tal está la fogata de afuera. Antes de ir a verla, voy a agarrar leña. Es la última leña que me queda de esta temporada. Voy a dejar estas dos para la próxima vez. Uy, qué calientito está aquí. Qué bonito. Wow, mira qué bonito. Así que esta es la fogata. Es tan bonito, como no tienen idea, saber que está haciendo frío, pero está cerca del fuego. Es bien bonito, es bien agradable. Y toda la nieve se derritió totalmente. Solo esto es la que permanece. Vamos a poner acá. El año pasado empecé a hacer fogatas. Viví en la casa de donde me vine para acá. Y estuve 3 años ahí y nunca se me ocurrió hacer una fogata. Cuando empezó la cuarentena y que teníamos que estar ahí en la casa y no sé, dije yo voy a hacer fogatas y me gustó empezar a hacer esto. Está tan frío como no tienen idea. Bien. Pero al mismo tiempo aquí está caliente. Bien bonito. Cuídense todos, Dios les bendiga.